Di nuovo in diretta, voglio, di nuovo in diretta. L'eroe di questa diretta è Enzo Ferrara. L'eroe della diretta è Enzo Ferrara. No, guardate, Lucia Cuccurullo. Lucia Cuccurullo, Enzo Ferrara, guardate che hanno fatto. Guardate che hanno fatto. Ma sei un po'. Tre pasta, pasta e patate. Brava Lucia, pasta e fagioli, vai! Pasta e fagiolo, guardate là. Sta facendo questi piatti a volo a volo, grazie Lucia. Sta guardando Lucia? Grande Lucia, veramente sei grande. Grandissimissima Lucia Cuccurullo. Stai salutando, vai! Vabbè, ma è per, questa è per la differita, eh? Ma facciamo 5. Ma no, notifica un coppa a Telegram, poi a notifica un coppa a Telegram. Voglio non ci stiamo mangiando noi, ma chi se l'ha fatto Lucia Cuccurullo e Enzo Ferrari, piatti caldi, siamo a museo, stazione di museo, si continua con le consegne. Stasera non è stata una serata felicissima, ma ci stiamo difendendo bene, dai. Guardate a Martinella, che femmina, guardate che femmina. Guardate Migliozzi e... ma ve l'aspettavo mai che Migliozzi e Ferrara facessero volontariato uniti? State a Miglioccio, ah. Ma perché non devi preparare? Sta pure la toaglia bianca. Magari quattro loro in diretta, ma t'ha posto? Ah, ecco qua. Maradona, secondo me no. Grande Mattia D, Maradona, vai, si sta ricomponendo. Eccoci scippa. Qui, qui. Siamo a museo, voglio, è la terza, quarta tappa della serata. Ci mancano ancora un cofano di coperta, ancora una sessantina di coperta. Ancora una sessantina. Parecchie Io solo in coperte. macchina io ce n'ho una quarantina ancora. Noi dovremmo 10 minimo. E un'altra busta che ci sta a terra che c'ha formicola, quasi una ventina. Credo una ventina, comunque saranno una sessantina. 60 coperte. Non è arrivata la notifica di YouTube, Nella, lo sappiamo perché siete pochi, vabbè, chi la figura. Nemmeno quando facciamo una diretta, fino quando facciamo 4 dirette. Comunque Lucia Cuccurullo, per chi non lo sapesse, guardate che ha combinato. Lucia! Io facciamo la già scusa a Lucia, eh. Io facciamo la già. Zio acquisito. Come sta andando? Mattia non sta andando benissimo, però per fortuna Enzo Ferrara bello e buono se ne è uscito con questo pezzo, il volpone se ne è uscito con questo pezzo caldo. Miglio male, non ci capi. Guardate questi piatti fumanti, questi piatti fumanti stiamo facendo. Salvatore, siamo a museo. Io ve lo davo il tuo. Siamo al museo, Enzo Ferrara che ha fatto, la zia ha fatto la pasta. Hanno fatto questi piatti, hanno fatto tre loro. E perciò ho detto non fare tutti i piatti. No, infatti ho detto io non fare tutti i piatti. Appunto. Ma sono una Non devi fare buono. Fermati. Ti aspettiamo qua allora. Ah, boh, ma perché? Va bene. Abbiamo ragione, perché poi cangi non è che ci stanno un sacco No, ci stanno, ci stanno. Ci stanno, c'è la cifra. No. Ci stanno, ci stanno, io dico. Vediamo prima che arriviamo da due piatti. No, ce la facciamo, ce la facciamo, ce la facciamo. Grande Lucia, brava Nella, grande Lucia. Applausi per Lucia Cuccurullo in chat, cazzo! Applausi per la Cuccurullo! Forza! Ma in nave che sta commentando la Cuccurullo? La Cuccurullo! Cuccurullo sei grande! Allora, vai col tango, dai! Per il paese dei balocci, anche un po'. Siamo sempre qua. È Natale anche per me. No, Napoli 1926 non mi puoi donare niente perché già l'abbiamo fatta la raccolta, l'abbiamo fatta giovedì, quindi non accettiamo donazioni. Bottiglie di champagne cosa fanno i Guarda là, guarda là Ferrari che la bottiglia di champagne. La bottiglia di champagne Ferrari. Metti in coppa ma. Beh, è brutto Migliozzo, ma non ce la inquadra più a su Migliozzo. Fa vedere il fa vedere proprio il pezzone, fa vedere. Brava, Nella Iuppia ha fatto i fatti e non le chiacchiere. Ha fatto i fatti e non le chiacchiere la Cuccurullo, insieme a Enzo Ferrari che... Insieme al Volpone! Volpone, guardate qua, Volpone genio e sregolatezza, genio e sregolatezza il Volpone. Macchietta e caffè nuovo sponsor. Basta, maglietta. Sono magliette. Sportiella latrina c'è sta sempre. Si riprende da gennaio. Che si vede a schermo piccolo la live, che significa? Perché è così. E come si da aprire? Così da aprire. Chi è su Miglioccio che ha una si pare Picasso, eh? E su 60 anni. Perché in giro sulla live. Daniele, ma c'hai tu le chiavi della macchina? Là, dai. Migliozzi, signor Migliozzi, faccia vedere il mare. Dai, ma possiamo... Io c'è chi sta da già. Andiamo pure con il coperto, vai giù. C'è sta. Ci stanno i cucciari. I rossi domineranno il mondo, dice Metal Master. Grande Metal. Salvatore dove è andato? Matti aiuta a pisciare, l'hanno perso a tu. Se aiuta a fare una pisciata l'hanno perso. Secondo me ha fatto proprio cada cosa. Tatarella, poi vi dico poi, voglio a Tatarella. Tatarella russa si è persa. Tatarella, boh, sarà. Ci siamo a vedere al museo. Tatarella si l'hanno perso 3 volte stasera. La coperta, la vuoi? La coperta, vieni? Aspetta, ma ti diamo pure un piatto di pasta calda. La pasta calda, vedi, esce il fumo ancora. La pasta è calda. Ciao, buon appetito. Poi ci chiama da. Ora chiedono il riscatto Metal Master per tutto turno. Quindi là, piglio l'acqua tiene tu. Sì, sì, sì. La pasta. La coperta la vuoi? Fa freddo. Vabbè, se no, la diamo un'altra in più. C'hai tutto? Sicuro? Andò, la coperta, mettaci lungo, arabla, mettaci lungo. Sì. Non si... Stanno su acqua. Solo che ieri si sente più. Si sente più. Ora alza la formica. Infatti passerà non vedrà nessuno. No, là, vediamo la luce stanno, se no a fare il posto. Carola, vuoi la coperta? Vuoi mangiare? E sveglio? No, sicuro neanche una coperta, non la vuoi? La bottiglietta d'acqua. Allora, acqua, niente. Vabbè. Ma volete una coperta? Come no? Ha mangiato per un piatto di pasta, signor. E mangiate voi, mangiate voi. Grazie. E dacci pure una bottiglia d'acqua. L'acqua se la volete, volete l'acqua? Grazie. Senti, io non è che sono proprio desideroso, io adesso desidero fare un lavoro, ma non lo trovo facilmente. Dio, purtroppo sono è... rimasta con mio padre a 92 anni. Su parlate che è capace di trovare qualcuno che... Ah, vabbè, vabbè. Ah, perché stiamo un sacco di guaglione è capace che la bella e buona trovare Non si crede come sto, non si crede. Io vengo poi da una famiglia che il nonno ferroviere è morto in un incidente ferroviario e la nonna non fece in tempo avere manco la pensione. Insomma, i miei hanno lavorato ma hanno stentato assai. E quindi non so come fare no, per lavorare, perché se si lavora, gli srilankesi lavorano in euro, oggi chi fa, pensate, i miei erano statali, guadagnavano 29.000 lire, quando era? 14 euro, cioè, hanno buttato il sangue anche per niente. Oggi stanno dando opportunità per le altre e noi siamo così. Io non so come devo fare per andare avanti, perché mio padre non lo potevo lasciare e sono rimasto così. Finché tengo la forza vorrei fare qualcosa, posso fare lezioni di matematica, di inglese, mi sono mortificato, signor, ma che collaborazione, tutte queste cose qua. Sono mortificato, ma questo è quello che mo vi possiamo dare. Voi di dove siete? Io di Pianura, ma loro sono di qua, siamo di Pareggio di Napoli, insomma, non siamo della e voi state disoccupati? No, noi per fortuna faticando, ma... E che facite? Stiamo facendo pochi volontariati, mo, signor, questo stiamo facendo. Ma vi pagano? No, no, no. Non vi pagano, cercate il lavoro con le agenzie. No, vabbè, ma noi stiamo facendo... No, perché voi quando anni tenete? No, 30, poi dipende l'età. 30, per fare la pensione le russe sanno che ci vogliono 67 anni. Io tengo 59 anni, se comincio a lavorare ora che trovo? Ditemi. Mangiate un piatto che si fa fritto. Non lavoro per la pensione, come fate? Però voglio lavorare. Lo so, signor, voi ma... trovatevi un lavoro perché sennò il tempo passa e non lo ve so, ne... lo so. Buon appetito, grazie, signor, buon Natale. Grazie, buon Natale e buon anno. Oddio. Fatto? Questo signore qua l'abbiamo coperto, che stava senza neanche una coperta. No, senza coperta l'abbiamo coperta. L'abbiamo coperta. Abbiamo coperto. di là, stanno altri di là però. Qua un piatto di pasta. A posto, andiamo. Toccata coperta, una volta. No, no, di là ancora dobbiamo andare. Ah, andiamoci. Di là ancora dobbiamo andare prima. Aspettavamo a loro che portavano la pasta all'acqua così facevamo tutti insieme. Stanno pure i signori che stanno dando i dolci. Stanno dando il torto, no? Il signore va la bottiglia d'acqua 2 litri, questo. Poco d'acqua a prona hanno fatto. Come fa? Portate una bottiglia d'acqua. Ah? Stanno mangiando già. Buon appetito. Buon appetito. Ci si viene qua. L'acqua. Ma con merendina non c'è sta con merendina? Sì. Facci. No, no, stiamo qua. Sta buon panino. Il coperta è sciadrato? La coperta 1 o 2. Ciao ragazzi, state bene? Va bene, ciao. Buon Natale. Come vi chiamate? Come ti chiami? Eh? Come ti chiami? Oman. Oman? Sì. Tu? Dove siete? Sri Lanka? Ciao ragazzi, buon Natale. Ciao. No, è perché comunque... Dall'altra merenda. Se vieni tu. Poca gente. Adesso si vicino qua. C'è più gente che qua. Mamma se la vedi. C'è più tardi, eh? Se la vedi. È più tardi, eh? Vabbè, alziamo le mani per la pasta e patate della Cuccurullo, dice nella Iuppi. Però chi stanno chi ne è coperto, chi stanno non bene mangiare, non si può oggi signori. Vabbè, va. Serve l'acqua, acqua non ce n'è più. Se è venuto, è venuto. Se è venuto, è venuto. La formica la sta pisciando ancora? No, sta vicino a no, sta solo. Qui Lucia Cuccurullo, Cerrone amore, quando vuoi partecipiamo sempre Enzo Ferrano, ma pensiamo che ci una proposta. La proposta ce le fa tu. Complimenti a Coco. Fai i complimenti che stanno facendo a Cuccurullo. Lucia Cuccurullo, gli fate un saluto a Lucia. Ciao Lucia, ciao Lucia. Hello Lucy. Tatarella lo sa, Tatarella. Si è persa ancora. No, ma è italiano. Grazie, molto gentile da parte vostra. Che il Signore vi possa benedire sempre. La quarta volta che si perde Tatarella. Ma di dove siete? Tutti varie parti siete? Portici, Piazza Cavour, Pianura. Pianura. Delle persone, questi qua, questi calzatori se ne vanno e mi fanno compagnia a me, perché io lavoro e Diego, chi ne fa? L'avete fatto voi questo panino? L'ha fatto un ragazzo che ora si è perso, no? Diego si chiama. No, sta venendo con la macchina, si chiama Diego. Boh, a dicembre è venuto l'onomastico. San Diego, sì, San Diego, sì. Mangiate, signor, mangia, ma aspettate, signor. Aspettate, mangia da letto, aspettate, ma nessuno si piglia niente, aspettate. E sono state con questa cosa a mano. La macchina di Tatarelli, che si perde sempre, tu ci fai vedere. Ma se c'è la mai mo. Ma chi sta con Danilo a canna peggio? Ma io me lo rubo il pane, lo so, e quindi andrebbe sprecato. È come se avessi accettato però. Di dov'è questo pane? Di quale panettiere? Non lo so, ha accattato a Pianura. Ma perché voi pigliate? Se non mi registrate ve lo dico. Non vi sto registrando, sto piano su bello giù. Qua due e poi stanno altri due cartoni. Però No, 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 hai ragione, hai ragione, hai ragione. Io l'acqua mo è Cioè, bella è sempre Qua sprecata. abbiamo dato Io il pane non lo Qua butto abbiamo mai, dato E l'acqua non si utilizza. Ad bene. Ma non tutti fanno così. Fabri sempre con noi facciamo acqua e succhi di frutta, via. Ok, vai, acqua e succhi di frutta. Ma già è andato l'acqua, eh? No. Succo di frutta, auguri. Lasciati l'acqua. Sembra più gente a cercare. No, a Maiango. Stiamo andando a d'acqua, voglio. Anzi, succhi di frutta, voglio dire, scusa. Ho più succhi di frutta. Siamo là dietro, ma pure che cupetto. Non giro che coperte. Ma fa solo un po' troppo. Allora, scusate se non parlo, però poco stanno dormendo, non poco non ci manca che c'è riceve, dico la verità. Quindi non parlo tanto in queste dirette. Posso almeno avere nata. No, stanno avanti, stanno. No, stanno a cadere, ce ne sono altri, ma abbiamo pigliato il cupetto. La pasta penso che è venuta, eh? Due piatti tipo sono rimasti, cioè un poco dentro al vuoto. Ma sto pare i piatti però. Ma tu la tatarella? No, Totore. Sì, ma infatti nella. No, ma alla destra che ci stanno altri. Dove? Dove stanno, signor? Via Diteci voi. Messina. Via Messina stanno altre persone. Andiamo in coperta e andiamo alla destra. Allora, mo, Io Cucci, buonasera. Allora, c'è via Messina, c'è il resto della galleria. Girato l'angolo a sinistra. Ah, ok, poi vediamo anche di là. Oh bella ciao, bella ciao. Totore. Ma c'è un attimo nella fabbrica, capito? Ah, insomma. La vita sbattuta a questa luce. Le tiene le forchette. Ah signore, ah signore, che sia signore? Zucchi. Dolci merendine, Elena, Tu Elena. piatto non ci sta, Non lo volete, signora? Piatto di pasta, non avete preso? I piatti di pasta, Ah, non signora, le coperte. Ah, la le vede coperte le avete avute, le coperte. Dacci una coperta, dacci una coperta. Grazie signora. Aggarbate ma signore, ma dove? Piace la piace. Non l'ho mai recuperato. Ferrari è venuto bene queste case capisci? La fate? La facete signore? La dove accordo? La figlia busta. Ah, tenevi tu una busta di La privata. A dare ma ragazza Enzo, ma... Persone come loro e Ma chi è che sta facendo uscire da là? Ma non con la tatarella, ma non con la tatarella. Guardate la lupo. C'è, stai facendo scemo. Io saluto a mia mamma che sta guardando. Uè, signora Gargano, buonasera. Ma fai pure pure a nonna. Alla Lucia, a Lucia. Bella Lucia. Ha cucculo, fatto 38 anni ieri, Lucia Cuccurullo. La mitica Simona, nessuno l'ha vista. Adesso la compra, l'hanno vista. Guardate. Ah, ma o meglio è Tatarella che si perde in mano, ma t'ha posto la navigatore, non tiene? No, non è quella Ma io, ma ti stai prendendo a pezzi a pezzi, ma ci sta prendendo un minuto. Beh, c'è cosa. Ah, che sta facendo un giro da Ma che sta facendo niente? Chi è un po' creduto? Ah, Ma non- Sempre stato pulizzato. Aspetta, stiamo un attimo alla destra. Sulle coperte alla destra. Oramai, Che frutta è là? E vai, ah. No, alla destra però ci stanno, noi abbiamo 22, stanno tre va chi, persone. va chi? Sono tre persone alla fine. Martina, mi fai compagnia a Simona, per favore? Il cane. State qua, abbiamo tre noi, ah. Qualcuno che su che frutta. Tu che tieni, che è? Merendine, come stai? La tiene pure una in più, pure tre o quattro. Quelli sarebbero Salvatore, abbiamo io, tu, Diego e Elena. sono tre primi qua, eh. Enzuccio e Falloni. Fanno tre primi. Però non di più, voglio. Ah, tre primi, porto, porto. Voglio tre primi. Che mantello? Vabbè, comunque stanno i ragazzi qua. Andi, tre primi. Guarda, innanzi. Ma c'è accattato la macchina da Elettrica, elettronica. Sai, sono proprio ignorante qua. Solo un po' che signora. In generale, sono proprio ignorantone, ignorantone. Grande capra. Allora, Anzi, ma quali quello che poi inutile? no. Ci sono stati 3-4 loro là sotto. Salve. Hanno fatto problemi che le riprese. No. Pensavo tutto quanto si riprendette. Sì, ma erano tranquilli. Cazzo Michele, 15 anni, 14 anni, E sta Migliozzi, e sta Migliozzi, è stata la sorpresa Migliozzi. La faccetta là, trina che hanno detto che venivano nel Bruni, migliore. Sono un regalo di Natale. Sei fortissimo, Migliozzi! Ti vogliamo! Facci, righi, sette, orti, cucina, un po' un costano, un panettone. Ah, pure Teresa Corbini ha detto bravo Migliozzi, Miglio. Grande Migliozzi. Ma chi l'ha detto che è brutto Teresa Corbini? Ha detto. Migliozzi fa presidente. Miglio, ho detto che è brutto Corbini, ha detto, Miglio. Lei ce ce non faccia, ce l'hai, Miglio. Ce l'hai, ce non faccia, ce l'hai, Miglio che è brutto. No, allora, prima cosa. Ma cosa, io sono una sanza. Questo è su naso, Miglio. Prima cosa dipende perché da quali fonti sono vere. Io non ho visto ancora nessuno. A Caterete, dice stanno, dai, a sinistra. Ma sono 3 o 4. A qua si portica. Hai il notte. Ci stanno pure là, là si chiude. No, io si porticate qua, no, là insomma. E come tutti da cielo lungo. Che no, i bot. La coperta. È nuova, tanta tanta, eh. No, là non Sta ormai. No, beh, che ci siamo coperta qui. Sta ormai non sta. Poi ci a me piace. Quindi sta conosciuta. Sta scettata, l'angela chi sta scettata. Straccio con una botta, sta. Straccio. Ma giù, appena abbandonato, ti faccio lui. A cautto pure io. C'era da coperta, sì. Ragazzi, abbiamo solo carta di pasta, però aspetta. Panino. Lasciate 3-4 coperte. Ma che coperta, no? Panino, panino. Ma scusate se non stiamo portando più la conta delle coperte, ma scadici capi tutto. Questa è le merendine e chiediamo il panino. Gliela così, gliela così. Due come, ragazzi. Stanno la così. Due a te. E due a te. Ma c'è qualcuno? Chissà, non è il momento di bannare e bannanire. L'acqua c'è. Lasci pure l'acqua. Sta. No, vicino. Ciao. Aspetta, sta ancora roba, va. Dammi il panino. Ci stanno i panini, eh? Ragazzi, ma voi lo mangiate il maiale? Ok. A posto, a posto. La mortadella, capisci sta? Come? C'è il maiale. Qua nel panino, prosciutto. Ah, sì, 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 grazie. Dammi un altro, no? Sì, dai, ma siete arrivati. Ciao ragazzi. Ciao, ciao ragazzi. No, ma ci stanno ancora? Andiamo a fare che coperto. Caso rimasto. Ma già capiamo, a ci stanno tutta la gente. Di solito stanno 3 o 4 ore, praticamente finisce qua, c'è chi si cae da là. Allo farci, sono finisce la vacanza, stanno 3 o 4 ore. 5 grammi capello russo, quando ma vai? Io ci stavo prendendo una cosa a 5 grammi. Stavo smanando a battere. Comunque è una cosa. Ci disse che stanno fare una coperta ce l'ha sì. Però era neanche cinemato, perché comunque stanno solo con una cosarella ancora e ora poco ci più. Ma poi non è pure stasera, sicuro non fa troppo più di stasera, ma se non fa più di che sta stipo. Va bene. E tu non me la mangi, perché comunque non è facile. Va bene. Nel senso. Cane e gatto, cane e gatto. Aiù, la prossima cosa regalateci un navigatore a Tatarella. Ah, bello GPS a Tatarella. Un uomo che ha tutto tranne la. Tranne il GPS. Non gli manca niente, tranne il GPS. Giusino sta ridendo, Diego, Giusino. Giusino sta arrabbiato con te, Diego, ha detto che. Ha detto che volevo alzato poco, non è scritto proprio niente da stare diretta. Attenzione, rissa, Tatarella Ferrara! Mi metti in mano in culo. In mano in culo, in mano in culo, si mette sempre in mano in culo. Tu non sai qua. Alla mia famiglia ha giocato duro qualche po'. Ti parla Enzo Ferrari. Ti parla Enzo Ferrari. O posso identici, o posso identici. A porto, ma com'è? Così chiatte, gli Ma non mi visto che mi ha fatto già? 3 quarti uguali. 3 quarti uguali. Non ce lo metto, da Ce la faccio più a correre, però E pure, da tanto, pigliatelo, Sapi qua, sapi qua. Il pallone è un pallone è una bicicletta, ma non mandi scusa. Oh, eh, beh, faccio venire che tutte le volte che ti fermo ti metto a No, sta da vedere in diretta, si vede in diretta, siamo qui. Si vede in diretta lì. Allora io con me. O tu in diretta o non più. Corretta, lo voglio con me. Non sono rimasto. Pure a due cose più. Oh. Quanto stai batteria qua? Non sto bene, non sto bene, sto a 14%. No, no, tanto quando viaggiamo in macchina, sì. Giuseppe, non dorme qua, perciò l'abbiamo messo. Potrò parlare da vendere. Guarda, guarda. Oh Fra, ma dove dormi tu? No, da mangiare ce l'abbiamo anche i panini, eh! Però aspetta, tu lo mangi. No, no. Merendino, di merendino. Grazie, prego. Prego, grazie. Ciao. Ma vado in freno. Si fa il Senti, se te ci viene un altro. Ah, ci visto che bene. Appunto, A meno. A meno. Campanata, andiamo. Facci, andiamo a casa, fammi sentire. Non mi metto. Un altro qua, una cosa. E dobbiamo un pezzo un bigliozzo. A voi. Aglio, benvenite. Non ve le vendete le coperte? Non ve le vendete le coperte? No, no. Sto dormendo. Come facete incazzare? Grazie mille. Abbiamo donato che ragazzi. No, senza ridere ragazzi, sono serio, non vi vendete le coperte, mi arrabbio. Sì, sì. Veramente. Grazie mille. E bagaglio sputare in faccia. Ma non credo perché ieri sera l'hanno visto qua lui, sabato. Sì, sì, sì. Ieri sera l'hanno visto qua, si ne rumendo in terra, quindi. Ma guarda come pure a me, no? A te c'ho proprio. Fanno 4, ce no. Mi dai due coperte pure a me, per favore? Te ce ne sono 4. È pure visto, sono due. E sono 6, sono 6. Sono 4 e 4 sono 8. Sono 8, vai. È imparato a contare, imparato, eh. Io ti mostro maestro Emanuele. Insomma io da scuola, insomma io da scuola. Ma raccomando, Ais, lei mette la busta. Guarda, sto girato. Guarda, sto girato. Sabato quanti coperte sono rimasti? Oh, le contiamo un attimo nella macchina di Antonio. Guagliù, non lo so, posso andare quanti coperte sono rimaste. Totore ma il computer. Adesso sono rimasti. Toto vieni a casa. Toto vieni a casa, fa una domanda a metà massa. E tu Toto ma il computer è truciolato è pronto. Ma io però io si viene a pigliare Ah, gente che ha magnato idea, vogliamo pigliare, ho visto malucco. È normale che si va a arrivare un messaggio su, se no mi pigliate pure. Come non bello come per te. Truciolato, sempre truciolato però. Vorrebbe un po' di compensare, un po' di cartone pressato. Galeazzi. È un bel, devo dire la verità, un bel processore Atom a 1 GHz con 5,12 di RAM. Attenzione, Metal, com'è questo computer? Fammi sapere. Chiaramente non è che lagga, ma un... La gozzi, la gozzi. Un po'. Qua Atom, right? Atom, Atom sei praticamente su 900. Come vuoi? Come vuoi? Robbero dopo guerra. Che cazzo mora chissà a me. Sta casa caduta che mora a me. Rimasti in storia prima che facevo lo scagno mi mettevo io. Basta, ah, non ci riuscivo solo in ma io non a casa. Ya basta, mi bottiglia là, piglia lui. Metti un euro, dai, due bottiglie là. Dani, ma che fai? Metti un euro, dai, due bottiglie là. Alla casa caduta Danilo Cargo. Allora, sta avvicinando gli ozzi, 25 minuti. Non è Come fa? Hanno fatto un Come fa? Come fa? Porca Io mi sembra una casa mia. Come fa? Sono rimaste? Giallo migliore. Garibaldi, voglio. Andresti Garibaldi. Voglio. Sì, mi sa che mo chiudiamo perché tengo la batteria Non ce la vedo perché scarichissima. mi sta la diretta. Perché tengo la batteria scarica, sto centellinando un po' le dirette. E San Motrice per Non ci. preoccupare, non succederà niente. Ciao mamma. Ragazzi, spengo, ci vediamo forse, spero, per l'ultima tappa che ci sono rimasti 30 coperti, dovremmo andare a Piazza Garibaldi, solo che mo qui la Piazza Garibaldi non si addormentano ancora, il tempo che si addormentano e diamo le ultime coperte, ok? Ciao mamma. C'è il Marocco. Fabri, se si scarica ce potresti andare nel tuo account su YouTube su un altro cella, al Merazzo. C'è Marocco, ciao. Per un gaming.